mejores son un poco de dinero. Mira, hasta me recibió con un jeep. En la tacha. Nos vinimos a pescar aquí al dique 10, nos vinimos a las Lobinitas. Hoy domingo. El compañero ya sacó una, pero ahí está en el kayak, mira. ¿Ya sacaste una? ¿Qué? ¿Ya sacaste una? Simón. ¿Cuántos kilos? ¿Unos 4 kilos? Simón. Oila, ya la liberó. Está en el ramajal ahí mi compadre. El Aranda. Bueno, señores, un día más de pesca, a darles. Vámonos. ¿No lo puedes quitar? Ahí está, ya. ¡Ela! Ah, se empaló. La primera, señores. Una lobinita muy chiquita. Espérate, canija. La levantó. La paloma se me soltó. Tengo las pinzas de Rode. Error tenemos en otras pinzas. No sé. Muy bonita. A ver. Aguanta. Aguántame las carnitas que hasta chicharrón las vas a llevar. ¡Agua con tu remo! Oye, qué buena lobina, güey. Pero ¿cómo se la puedes quitar, güey? ¿Con la pinza? Es que no, como bien poco, güey. Ah, la más, pues se lo tragó todo, cabrón. A ver, échalo para acá. Ahí está, ya salió, güey. ¿Detrás? A ver. No, güey, se otra vez ya. Me vas a enterrar la soya. Sí, pero... Saqué una, pero de... ¿Sabes qué, Charlie? Tú traes de mí, güey, nomás la vas sacando. Están rejegas a comer. Así es la pesca, señores. No siempre todas son ganadas. También tenemos que perder. Porque si las ganáramos todas y nos lleváramos todo el pescado, pues ya no hubiera, ¿no? Hay que respetar tallas para que siga habiendo y tener muy buenas capturas. Respetar vedas, todo eso influye, ¿no? Hay que respetar.
mucho alboroto, pero yo creí que mi amigo había agarrado ya, pero ya lo veo que se va moviendo. Vamos a llevar la cuota, son 5 lobinas, ¿no? En un embalse, para hacer unos callitos. Esta la vamos a liberar. ¡Ánimo! Aquí está otra. Pero nos vamos a llevar nomás la cuota. Esta pues vamos a liberar. Muy buena lobinita. Vamos a liberar la teja. El primer tiro me dio resultado. Vamos a ver si es cierto. Mira, otra. Mira, mira. Luego un despapalle con la cámara porque se me aflojó el cintillo y no puedo. Ya casi me remolca. Venga tu máquina. ¿Qué pasó? Pues saltón. No hay pex. Ay, ya me mordió una, güey. Cayendo. ¡Eh! Ya van dos. Ahí está. Ahora sí. Sí, güey. Pues sí está buena, ¿verdad? No está tan buena, pero 3 veces, güey, me pegó. 3 veces, güey, le pegó. Espérate, mija, te voy a liberar. Espérate, mija, te voy a liberar. ¿Sí? No, no manches. No, es que le pegó 3 veces, no te digo. Que le pegó 3 madrazos, güey. 2 veces se me fue, güey. Hasta que se prendió. Recuerdo cuando empecé que había que estar corta, güey. Pero no traía asiento de esto, pues tengo un cimiento bien gacho. Y lo botamos ahí en la esquina esa, güey. Estamos ahorita ahí sí, pues, en la pura punta esa. Está una partecita así, un pedacito de pura piedra. Y de huecha se le pueden parar ahí. Sí. Yo andaba en esto, yo presté este. Me iba a pegar ahí, ¿no? Se va para allá. Una banca, ¿no? ¿Y qué pasó? ¿Qué pinche?
chicota, güey. Lo puso, lo armó acá ya cayendo en la piedra, güey. Lo armó allá, aquí en la piedra, güey. Y lo agarra y se sube. Y pues se embancó, pues, esta madre. Como si fuera andadera, iba brincando, güey. Yo creo que contra la pinche piedra fallaba así, cuando los picos se sacaban pedazos de plástico. Le sacaba carne. Así yo de lejos sacaron cuando videos que caía así, el pinche costa acá. Para agarrar agua. Como patito. Y luego ya un pedazo que anduvo, se empezó a quejar. Mira nomás la destreza. Cómo desata su nudo de pájaro. Sonido de pájaro. Es el vato, con su línea de 9 libras. Qué estilo el vato de sentarse. Ay, vato. Oye, qué estilo, La pura lobina te hace falta. Está vertiendo el dique. Y luego está hasta las manitas. Como que ya le cerraron, va, güey. Una madre. Mira, mira. El tremendísimo dique 10. Así vamos a terminar el día de pesca. ¿Cómo te fue, mi querido Aranda? Yo las saqué todas, que no nos engaña este vato. Todas las saqué yo, ¿Todas? Simón. Ay, yo nada. O sea, tienes que devolver, pinches llaveros que sacabas. ¿Neta? Quiere que lo iba a comer todavía. Ah, ¿me voy a comer? Serían chingaderas, loco. Te da pinche pescado que saqué y luego quiere que te lleve a comer. Pues su madre. No, pues ni pedo. Llévame a la casa, pues. Tampoco. Dije que iba a pagar el día, pero ni madres. Había una cláusula que decía que tenía que sacar 5 lobinas y no llegó. ¿No llegamos a la meta? No. ¿Y aquí no van a cobrar o qué fue? La pinche piel. Bueno, así vamos a concluir el día de pesca de hoy. Pesca de lobina en el dique 10. Ánimo, aquí con mi amigo Aranda. Saluda, Aranda. Adiosín, dile. ¿Cómo? Adiosín.